Amis et fidèles de la chaîne des Nouvelles Idées, bonjour et ravi de vous retrouver pour ce temps d'antenne consacré au flash d'information. Sécurité pour débuter, la brigade de gendarmerie, le commissariat de police et la mairie de la commune rurale de Bilanga, dans la province de la Yanya, dans la région de l'Est, ont été tous attaqués au cours de la journée d'hier. Selon des sources locales et sécuritaires, les auteurs sont des hommes armés venus à moto. Ils ont incendié les locaux de la gendarmerie, du commissariat de police et de la mairie de Bilanga avant leur départ. Sécurité toujours. La brigade centrale de lutte contre la cybercriminalité a interpellé hier un cyber escroc présumé. Ce dernier est spécialisé dans l'escroquerie à travers les fausses offres d'emploi et de marchés publics sur Internet. Âgé de 30 ans, l'individu se faisait passer pour un employé d'une société minière au Burkina Faso ou d'une ONG humanitaire. Selon la brigade anti-cybercriminalité, le préjudice causé est estimé à plus de 2 millions de francs CFA. Le présumé cyber-escroc a été déféré devant le parquet pour répondre des faits qui lui sont reprochés. Et en politique, Dissa Bourema Gnoumou, ancien maire de Houndé et ancien député, démissionne de son parti, le Mouvement pour le Burkina du Futur, le MBF. Il a annoncé sa démission à travers une lettre adressée hier au président du MBF. Il y démissionné pour raisons personnelles. Rappelons dans le même temps que plus de 100 militants ont démissionné du Mouvement du peuple pour le progrès, le MPP. Ils appartiennent en majorité au bureau politique national BPN et du bureau exécutif national BEN du MPP. Et en éducation, le ministre de l'Éducation nationale, de l'alphabétisation et de la promotion des langues nationales, MENALPN, Lionel Bilgo, et le ministre en charge de la fonction publique, Bassolma Bazié, ont échangé hier soir sur la question des carrières des agents du MENAPLN en vue de trouver des solutions à l'amélioration du traitement des dossiers qui touchent à la vie des agents. Il s'agit concrètement des questions de mandatement, d'avancement, de reclassement, de titularisation et de bonification. Les deux ministres promettent de travailler en tandem pour trouver à court terme des solutions immédiates. Et hors de chez nous, le Mali ne prend pas part au sommet extraordinaire de la CEDEAO qui se tient aujourd'hui même à Accra au Ghana. Selon les autorités maliennes, suite aux consultations avec la CEDEAO, il est retenu que le format du sommet est un huis clos entre chefs d'État. Dès lors, la participation de la délégation ministérielle malienne n'est plus nécessaire. C'est ce qu'a fait savoir le ministre malien des Affaires étrangères Abdoulaye Diop via sa page Twitter. Cette décision intervient à la suite de l'invitation par la CEDEAO du président de la transition malienne Assimi Goïta à participer au sommet extraordinaire de la CEDEAO. Et en sport, pour finir, les étalons du Burkina Faso ont perdu hier face à l'équipe du Kosovo un match amical. 5 buts à 0, c'est sur ce score que les deux équipes se sont séparées. Après cette correction, le Burkina Faso va affronter le 29 mars prochain à Bruxelles les Diables Rouges de la Belgique pour leur deuxième match amical. Et c'est ici que prend fin ce temps d'antenne consacré à l'information sur votre chaîne des Nouvelles Idées. Merci à vous qui avez été de la partie. Très bientôt et à suivre Solange Sawadogo pour les informations en langue nationale. I barkam sambese Savan Télévision wã get bat sõor yaa noogo rũnã yaa arzũm tɩ d na n pʋʋs yã n dɩkd kɩba koɛɛsã ne mood sẽn be d nusẽ n pʋɩ ne yãmba pipi d na n kõ la Yãyã province kibare tɩ d na n wilg lame tɩ Yãyã province wotone bãng tĩ tɩ brigade de la gendarmerie wã la tʋ tɩ b gendarmerie wã neb commissariat wã n leb n paas b mairie wã sẽn be Bilanga commune wã wotone wã ad neb n yãk yam wotone tɩ tʋm sẽn pa sakd beene yaa région de l'Est a babg wotone tɩ b wilgame tɩ yaa zaamã. n daara wotone neb sẽn yãk b yam wotone tong tab ne montɛ wotone n bob b zab teedo n kell n kẽng be wotone n na n to ning zĩ-kãensã fãa bugum. Dell b kell n to ninga gendarmerie wa bugum, commissariat wã leb n paas mairie wa bugum wotone la b yaool n vɩ mosã n dɩk b sor n teesdẽ. Zab ne wẽgda buud toor-toor sẽn tʋm internet zug wotone wã bãng tɩ ned a yembre la b paam n yõk wotone yaa ned sẽn tar yʋʋm 60 wotone. B wilgame tɩ neda sẽn da kelle n mokd kɩba yã nebã sẽn yiisd zog-nal dãmb wã pa rẽ bɩ internet zug wotone wã t'a yaool mosã n wẽ na n lagm n tek teke n maan mosã tɩ lebg wa b toor n dɩlla n yaool n yetẽ tɩ bãmb yaa sãnem tʋʋm noor zĩigẽ la b tʋmda walla b maane wa bãmb yaa sul-kãsengã sẽn get nimbãan-zoeer tʋʋmã yel zĩigẽ la bãmb be n tʋmdẽ n baood neb mosã n dat n dɩk tʋʋma ad yaa pʋgẽ be mosã la paam nebã n wẽgda bilgrã neda sẽn kell n gãanda tʋʋm kãensã pʋgẽ n paam neb n yobg wotone yaa bũmb sẽn yit CFA ligdi million 2. Dɩl b wilgame tɩ b talla neda woto t'a na n tʋ yals sari buudbã taoore n leka tʋʋm tʋʋmde. Politik kibare yaa nebã sẽn ket n fãood wotone n yit la basd pag tɩ rãmba yelle la d na n gom ne yãmb tɩ d na n wilgi lame t'a disã burɛɛmã yũmu nin-kãngã sẽn yaa ũnde maire pʋdrã leb yaa député kʋdr wotone ad b kell n fãoome n yɩla basb parti wã sẽn yaa Mouvement pour le Burkina du futur, b sẽn kʋ koɛɛga n boond tɩ MBF. Dɩl nin-kãngã yaa sebr la b gʋls zaam n daara woto n taas parti wã sẽn yaa MBF taoor soabã n na n wilge. B yeelame tɩ bãmb yɩ n bas parti wã wotone wã ada yaa yam yãkre d sã n na n maan tẽeg rasmã noorã zoe yɩ n bas n pag tɩ wa rãmba sõor tara paasg bala tɩ d sã n dɩk wala MPP wa wotone yaa tã biis sõore sẽn yɩɩd bãmb koabg wotone la d sẽn paam kibare tɩ b zoe n yɩ wotone n bas MPP parti wa wʋsga meng wotone wã yaa parti wa nin-gĩinã. Ministre dãmba yiibu n paam sõsg ne taab wotone zaam n daara fãa na yɩl n gese b sẽn na n maan to-to tɩ tʋm-tʋmdbã vʋɩ manege bɩ bãng tɩ ministre la ninga sẽn geta karen-bi-bõonegã kaorengã yelle la buudã goamã na kɩ yẽgna a Lionel Bilgo. Bãmb ne ministre la ninga sẽn geta goos neerã tʋm-tʋmdb yella ba solmã ba zɩ la sẽn sõs ne taab wotone zaam n daara b sõsb n gese b sẽn na n maan to-to tɩ karen-saam dãmbã b tʋʋmã kell n kẽng taoore n yɩ neere tɩ vʋɩɩmã tũ yɩ neer wotone. B yeelame tɩ b na n gesame tɩ bãmb me sẽn tʋmdã b tõe n yẽresd wotone n debd taoore yaa leb n ges woto sẽn na n yɩlẽ tɩ sẽn mi n paam b karen-saamdmã paalmã wotone wã bʋb ra gũu kaoose n yaool n tõoge n paam b kiuuga yaoode b paama wotone tar-tao yaa sẽn na leb n gese tɩ kẽer sẽn wat yaa karen-saam dãmb me n ket n be be n bao diplôme dãmba b sã n wa paam diplômã b tõoge n dɩk n kẽes sʋka leb n paas yɛla taabã fãa na yɩl n bala n sõng karen-saam dãmbã tɩ b tʋʋmã yɩ neere tɩ b vʋɩɩmã me tũuda be n yɩ ne tɩ sakrẽ. Ministre dãmbã yiibã pʋʋlmã n bala tɩ kala ka bãmb me magdame n na n yã taab wotone n tõog n paam yel-tɩɩm sẽn na n yɩl n tɩ ta taoola tʋʋlem pʋgẽ bɩ karen-saam dãmba b tʋʋmã wɛɛngẽ wã bɩ tek tõog n ke be sẽn yaa tek sõngo. D na n gãnga todga n kẽng Mali tɩ beene d na n wilgi lame tɩ Mali rãmba pa na n tõoge n na tigsg ninga sẽn yaa tigs tɩɩdem CEDEAO rãmb sẽn zĩnig woto tɩ tog n yɩ rũnã raara arzũma wotone Akra, Gana tẽngẽ wã ye. Mali tẽngã rãmba b wilgame tɩ bãmb paama tõokre ne CEDEAO sulla rãmb wotone la bãmb wa n tʋ kelgame n gese n mik tɩ yaa CEDEAO sulla na nams bala la b ra tigsgã pʋgẽ kɩtame tɩ bãmb me sẽn da yãk yam tɩ minisd dãmb la b na n tʋma yẽ soabã a pa le tar võore. Dɩl yaa wotone la Mali tẽngã ministre la ninga sẽn geta bãmb tẽngã ne zãma zems zʋʋda yelle Abdoulaye Diop bãmb kell n yiis b koɛn Twitter zugu n kõ kibara wotone. Delle d sã n na n maan tẽegre yaa sẽn kẽer ne CEDEAO sẽn sigl b tigs tiigdmã wotone n da bool Mali tẽngã naaba Assimi Goïta tɩ b wa naage tɩ b kẽ sõsg pʋgẽ. Yĩn wɩsgd kɩ bala na n kõ mosã na n wilgi lame tɩ zaam n daarã Burkina Faso talõ bal tõodbã b sẽn tão zood balla ne Kosovo wã pa yãk neng ye tɩ Kosovo ekipã b wẽb la 5 tɩ b wa to yas ne zaalem wotone. Delle yel-kãngã loogr poor wotone nebã sẽn leb n gũud balle yaa marsã kiuurã sẽn pisi la wa yaa sẽn wat wotone wã tɩ yẽ soabã Burkina Faso b na n tõ wã ne Belgique na n yɩ Bruxelles tẽngẽ wã. Dille yẽ na n yɩ b yiib n sab zood balle b sẽn na n tão kiba yẽnda be d nusẽ la wotom sã n beesd pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ Wẽnna kod arzũma yel-sõmde.